iti sabali abangir na idatagmet dagiti kang runan akasapulan pay a budget para kadagiti provincial scholars. Numampay saan pay laing ana ipaima iti amin nga allowance dagiti scholar iti probinsya dati umuna a semestre. Ket dita nga ar-arami din amin ni sanggunyan panlalawigan member attorney Ronnie Rapanot tapno iti kabaitan apanawen ket maitad tumeten dagiti allowance dagiti saan pay anaikan nga scholars. Ti report idanon ni Kaisal Balboa. Naitedan kadagiti dadu mga provincial scholars dagiti tulong pinansyal ken kuada idi Biyernes November 4, 2011 iti 321 nga estudyante ti maisaket nakaawat iti 3,000 pesos. Ngem numan pay kasta na ibaga ni Bokal Ronnie Rapanot nga saan na pay naited aming allowance kadagiti scholars. Iso nga dimawat iso na ititulong kadagiti pada na board members tapno maiwara sen dagiti allowance dagiti provincial scholars. Now, the allowance of the 191 students of the Ilocos Sur Polytechnic State College, UNP Gandon, now Northern Luzon Philippine State College. We have six scholars and one from Data Center, Miss Elisa Lorica, our blind scholar, will be released this Friday. So those board members from the second district, I'm inviting you to assist me distribute this the allowance of our scholars. Sagun pa ganator ni Rapanot, idi na palabas a 5,000 ada iti more than 400 nga scholars nga inda tultulungan. Ken iti agda mga tawen adan iti more than 600 nga scholar iti probinsya. Nasa una pa'y ang imato iti allowance dagiti scholars iti agda mga tawen. Ta idi ket 2,500 pesos iti maawat ni maysa nga scholar. Ngem tatta, ngimato da ito iti 500 pesos. Isu nga iti maawat dagiti scholars iti agda mga tawen ket 3,000 pesos. Ada iti 191 scholars iti Ilocos Sur Polytechnic State College, 321 iti University of Northern Philippines, inem iti North Luzon Polytechnic State College. May isa iti Data Center College, sangapulo iti St. Paul College of Ilocos Sur, ken mayraman pa iti Ilocos Sur Community College. Kastamit ang nakaawat ti 963,000 dagiti sabali pa ipagadalan asakupen dati scholarship program iti probinsya. Ngem numan pay kasta uray agkurkurang iti budget iti probinsya para kadagiti scholars. Itultuloy dalata iti dati o programa tapno makatulong da kadagiti aggagar nga gadal nga awanan. Para iti Telejaryo Ilocos, Tuy Kabsatyo, Kaisal Balboa.